Eṃṃool kōn kabbokbok in. Etan eo 10 al. Bōk 0 ṇe. Okay. Aleke in karuo an eṃṃaan ro ej Jisōs Kokajoor Anij. Ej bar kar leḷọk bwijin nōbar ñan Jisōs Kokajoor. Jouj im kobatok ippān eṃṃaan ro. Joḷọk, bar letok bwijin kabbokbok. Letok bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Jisōs eo jej jerbal ñan e ekajoor. Amen. Ekwe, kōjeañ bar leḷọk bwijin kabbokbok ñan doon bwe eṃṃan adeañ pād ijin. Ewōr jete tōmak ke eṃṃan adeañ pād ijin, en ba amen. Bōlen eṃṃan adeañ kōjeañ kabbokbok bwe ro jej jab rok ba amen. Jouj im kobatok part eo ameañ, ṃaan raeliktata. Okay, jemaroñ ke bar letok bwijin kabbokbok. Koṃeañ lukkuun eṃṃool. Eṃṃaan ro ṃōttamiiañ jān Iloe renaaj itok kiiō ñan aer kōṃṃane part eo me jouj meḷeḷe kake. Im ij kobaḷọk ippān ro ṃoktaḷọk. Im ñe kwe eo kwōj yokwe likao rein, eḷaptata Jisōs ekwe, kwōmaroñ jutak. Ak ṃokta pepe, jenaaj kōtḷọk bwe en eṃṃan. Ekwe, kōjeañ bar kabbokbok e doon im eḷaptata kaṃṃoolol Irooj. Ekwe, jen bar kobrak lowaan ṃwiin kōn kabbokbok im kaṃṃoolol aolep eṃṃaan ro jān side adeañ juon ilo. Jeḷā ke etōprak iuṃwin jet raan program kein retōprak. Kaṃṃoolol Irooj bwe ej alikkar jọteen in ededeḷọk. Im ippān men kein ijeṃaan, inaaj kōtḷọk ñan juon iameañ bwe enaaj itok im kōnono ikijjien bōtaab ṃokta jān aō naaj bōlen leḷọk ñan e, ikōṇaan leḷọk ñan rikaki in jemāmeañ ṃokta ñe ewōr jabdewōt jāne. Koṃṃool tata, ebar ḷap, ilo etan rūkaki Glenn kab aolepen opija ro ṃōttameañ, ameañ, Mister President kab Mister Coordinator, kōn jouj kein aer, ilo aer kar kokobaik kōmeañ bwe kōmeañ katak im kōpooj kōmeañ ñan iien in. Āinwōt ami jeḷā ke jej kar jepḷaaktok jān juon ri-tabwe ilo Ṃajeḷ, ak jekōṇaan kaṃṃoolol adwōj bar ippān doon bwe jemaroñ bar kakūr ṃool ilo iien in. Jejeḷā ke ej ankilaan Irooj, naan in Irooj bwe jen jab joḷọk ad kweilọk āinwōt ṃanit an ro jet, ak jen kaḷapḷọk ilo ad raan in Irooj lukkuun in epaaktok. Im YBA, koṃeañ eṃṃool, rūkaki Tikiner, koṃeañ eṃṃool kōn juon host eṃṃan, kōrā rein jined wōj aolep, tikōn rein, rūtto rein, koṃwōj eṃṃool tata. Kab kile chairman in adwōj, vice chairman in, rūkaki rein jemād ri tōl kōj kab rūkaki eo jined ejjab make it ilo iien in. Kab aolep eklejia kein im eṃṃaan rein ṃōttadeañ im juon special ñan host rein an rainin. Kōjeañ maroñ ke leḷọk bwijin kabbokbok im koṃṃool tata. Ewōr jejjo iaan men ko ñan kobaba ilo meḷeḷe ko an naaj ri kōnono ameañ. Renaaj itok ilo iien eo eṃōkaj tata im jipañḷọk pojak kein ameañ ñan iien in me jọteen in rainin. Ekwe bar juon alen, ṃool tata Tikōn. Ṃool tata. Ekwe kōjeañ bar ewōr letok bwijin kabbokbok. Āinwōt ej buñḷọk bwe ej mejkuunḷọk men kaṇe. Ekwe eṃṃan, kaṃṃoolol Irooj, bar juon alen. Ekwe, āinwōt aō kar ba, ewōr juon enaaj itok im kōnono ñan kōmeañ ilo wāween kōjparok aolep pojak kein ālikin wōt program eo an dedeḷọk. Ejjam kōjeañ naaj kabbokbok tok brother adeañ, kōjeañ naaj jar kake bwe juon iaan naaj future tikōn ro ameañ ilju im jekḷaj. Kōjeañ naaj wōnṃaanḷọk wōt im jar kake. Koṃṃool, koṃṃool President. Ekwe, ṃoktata bar kaṃṃoolol Anij kōn iien in ilo an kokobaik kōjeañ. Ejjeḷọk naan eḷap bwe eṃōj an rūkaki eo letok aolepen naan in kaṃṃoolol ko ñan host in an rainin. Kōn āinwōt ba ke ilo ear bar bōk kuṇaan ilo envelope in ñan karōk ko an ri tōl rein ad. Bar āinwōt ewōr jet menọknọk ko ñan rūkaki in ej kōṃṃane host in ad. Meñe reddik ak jouj im bōk ilo ṃōṇōṇō. Dik eo jej. Bar juon alen kaṃṃoolol Anij kōn e.